martang yang nahohom mahita. Amin. Selamat Hari Paskah ma dihita saluhutna. Selamat Hari Paskah. Nunga hehe Kristus. Tutu nunga hehe Kristus. Talasondo di bagasan tikion pesta haheon ni Yesus. Nunga talu hamatean. Nunga ditaluhon huaso ni sibolis. Dapotan halwaon jala hangoluon hita. Ditaruhon hata ni debata hita. Maka luhon ikon hehe ibana sian namate. Tutu nunga hehe Kristus. Hita pe ikon hehe ma disude pangalawan. Atong tamado hita mangendehon lasni rohata. Dohot mangolopolopon sangap ni namonangi songon tanda nilas ni rohata tendehon ma endeta huhut marsi jalangan selamat Hari Paskah na tuhamal liangna. Pesta lasni roha di tikion, los pasidohot do aka parampuan ni huriaon, mar pesta parheheon. Di bagasan tema, dame ni Kristus mian di tonga keluarga. Yesus naung hehehi, mambuan dame tu portibion, di tonga ni portibion, di tonga keluarga ta, mambolokon biar ni roha, mangadopi pangaluaon. Anggiat lam tu hehema di pangoluan siganup ari. Marlas ni rohama aka ina di jou gabe si tindakon haheheon. Di bagasan las ni roha dohot panujian marende mahita.
goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, Ariando najina dihon ni Jahoba, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naong binolokon ni pande bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahoba doi, halongangan doi, anggo di marat matata, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mau liate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa, dohot hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disondangi ho tanomanami, asa maka kirimon nama ngulu hami, ala ni haheheonmi, dang pola bema biar hami mida hama tean, ai hodo uluan nami, ruas modo hami, di paunsai hodo hami sian haholoman tuhatiuron, sai hamatean tuhanguluan, atong pargogoi mahami, mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu, pai masahat hami tulambungmu. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di Minggu Sadarion, sian konfesi HKBP 1956 bindu onom taringot tuhaluaon. Tahaporsyai jala tahitan hatidak kondo debatado patupa haluaon, ima haluaon sian dosa, sian gom-goman ni sibolis, dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata, sian asi dohot holong ni rohani debata, do dipatupa haluaoni marhite pakokopon ni anakna nasasadai. Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinar silang, natuat tubanua toru dung ditanom, jalan namulak mangulu di ari patoluhon. Dalan manjalo haluaoni
ima marhite haporsiaon natinibuhon nitondi parbadia jala haporsiaon nido dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma ia haluaoni hamuliaoni debata dohot hatuaon ni jolma idoi nunga maluana porseai atik pe godang dope parukilan si bolusona di portibion sai di palua asini rohani debatado na porseai sian ragam ni mara di ngolu siganup ari di ngolu pardagingon nang partondion pe manang marsalak manang marsapa punguan hatari daon ni halua nido di ngolu ni na porseai di portibion ima ngolu na marhaba diaon na parbueon akka parbue ni tondi marhite podaon tondol hondo naso adong haluaon na asing sian haluaon ni pinatupan ni Yesus Kristus jala Yesus Kristus sambindo na puna halak na pinaluaon nai naso tarasam sibolis manang akah waso na asing be na porseai sian gonggom ni Kristus alani i tataluk do poda na mandok boi jolmai paluahon dirina sian gom-gom ni dosa sibolis dohot hamateon marhite sian namanda mana dikon hari buron ni portibion laos tatulak do poda namandok usaho ni jolmai sendiri do namanut tuhon haluaoni ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon ang humbar tupatikni. Amin. Sa
ma dosata diadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Hodona patupahon hasesani dosa dihami. Halakna dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami. Akana mangarsakon dosa nami. Sai sahapi ma tubagasan rohanami. Hasesani dosa nami i. Lehon ma tuhami tondim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhaposeaon, laho manggatapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pelean namangolu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata. Songonondo pangahalong ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di ginjang. Amin. Tatangihon mahatani debata di Minggu Sadarion, iman natar surat di Psalmen 115 ayat sia sahat 10 walu. Yang goho ale Israel, marhaposan tu Jahoba maho, ibanado pangurupi dohot lambu-lombu nasida. Ale pinopar ni siaron, marhaposan tu Jahoba mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akan nama habiari Jahoba, marhaposan tu Jahoba mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Dunga diingot Jahoba hita, ibana mamasu-masu, ibana mamasu-masu, pinopar ni Israel, ibana mamasu-masu, pinopar ni siaron.
Ibana mamasu-masu akana mahabiari Jahoba, akana met-met dohot akana magodang. Sayamban membanu Jahoba do Tuhamu dohotu pino parmana. Akana pinasupasu dohamu sian Jahoba, si topa aka langit dohot tanoon. Jahoba do napuna aka langit nilangita. Alai anggotano onga dilehon tujolma manusia. Dang tagamon pujion ni akanong mate Jahoba, nang sude akanong tuat tubtano hasonangan. Alai anggohita saya pujiota do Jahoba, olatnya onro di saleling. Haleluya. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jalan yopeopsa. Amin. Huriani tuhata, tahala sondo pesta parheheon parampuan di bagasan tikion. Boho di tahun transformasion di Goar HKBP, nang parampuan olo di Paimbaru jala mamboan haimbaruon di tongani keluarga. Sudah perempuan di Huriawan, berhak mengatindakon barita nauli barita halua, tutongan di bagas, yulaon di Huria, nang pegok hamulaon, ambat nasai mangoroi mandok dan tual-tual. Aka perempuan do dibagai debata nagabe si tindangin ni haheheon ni Yesus songon si Maria borhat paboaon tu aka sisean ni Yesusi anggiat songonima perempuan di tongani bagas si tindangan ni Kristus borhat makobasi dongana perempuan mamboan mulak akanong dao sian huria nang sian Tuhani. Yesus naongehi, ima mangehehi hamilau, mangehehi donganau. Ditongani partikian lala majuon, tung masai godang pergumulan maradopan keluarga, ekonomi, kesehatan, tarjoudo parampuan marbisuk, inovatif, kreatif, boy mahokupi aka masa keluarga, unang dipapatar tu media sosial, burjuma mangurupi dongana, olo si lehon-lehon dau sian haholiton, songon si Abigail, Ruth, Esther. Dipargogoi sude perempuan di Huriawan. Ditongani ronsot ni ulaon tarjoudo sudehita gabe si partangiang nang parampuan sai mahasiholi tangiang majala partangiang songon hana. Di patupa debatama sude aka parampuan di ulaon natama di Tuhan sailam tuhehe mah partondion pangatusion haholongan sihol pakobasion tu ditongan ni bagas dohot di gereja lam sumurung di ulaon ni Tuhani.
dakon maha porsiaoni songon nahi tendakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natu mau palangit dohotanon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana sidon si Maria naga begabean si Antondi parbadia andorang sauhuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhum ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natu atu banua rudung ditanum namulak mangulu di aripatoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun debata jauh amanai pargogo naso hatu dosani isima ibana paima mulak sogot tutamon mangukum halak nama ngulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia dohot dia saya nidusa dohot dia kaina mandok mulak mangulu disogot dari nama dohot dihanguluan nasora sudah amin. Tabege matik ting minggu sadarion. Tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu paskah parjolo do topik ikon heheba na sian namate dienet sian Yohanes bid 20 ayat 1 ayat 10 na paduahon persembahan diakoni sadarion minggu 20 April 2025 di parmingguon pukul 7 wib dohot pukul 7 wib pasahatot tado tupak tu ulaon diakoni huria di bagasan amplop diakoni di tiki marsijalangan dung sipul parmingguon ia bolon ni sisari honotta tulaon diakoni ni huria di tahunon gudangna 80.250.000 na patuluhon pesta perjolo paskah dot parheheon parupuan sadarion minggu 20 April 2025 ima pesta perjolo paskah manang parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus jaladi parmingguan pukul sia 30 wib dirangkai dohot pesta puncak parheheon parupuan HKBP Mampang Prapatan dung sidung titing pinasahat madokhata sian ketua seksi parupuan dohot ketua parheheon 2025. Adapun rangkaian penampilan parupuan di dalam perayaan parheheon antara lain paduan suara, angklung, tortor, dohot pembagian hadiah, akagoar pemenang lomba terlampir na paupaton marbagas titing paduahon neng majalo pasu-pasu parbegasom ma Daniel Sihotang anak ni Amat Tajon ni Sihotang tubuh ni inang Lasma Adian Situmorang ruas ni Huria KBP Mampang Prapatan Wik Opat dot Ervina Misela Yolanda Manurung boru ni Amat Robert Manurung tubuh ni inang Eslen Deliana Boru Sirait ruas ni Huria HKBP Cijantung pamasu-masuon di hari Sabtu 26 April 2025 pukul sia 30 wib di HKBP Cijantung tuhatama nama masu-masu ulaoni na palimahon pesta paduahon paskah di hari Senin 21 April 2025 ima pesta paduahon paskah manang parningotan ni ari haheon ni Tuhan Yesus di patupado parpunguan di gerejaon masuk pukul 10 sia 30 wib mar bahasa Batak pinabotohon tu sude ruas asaria maddohotisa laos mangarade ma korsian lansia ina Kamis ina Debora ama paduan suara Maranata do korsian wiktolu napaunopon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Prapatan dapat melihat jadwal dan pelayan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Prapatan yang terlampir di dalam warta na papituhon partangyangan wik
Di hari Selasa tanggal 22 April 2025 mamukka pukul 10.30 patupot tado pertangyangan week di week 2 di tuan rumahi keluarga M Marbun Boru Nenggolan di Patupa di konsistori. Week 4 di tuan rumahi keluarga B Padiangan Boru Siaturi di Patupa di GSG. Rap mahita madohoti pertangyangan ini secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4. Pawaluhon pembekalan pelayan penuh waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin satu hari Jumat 25 April 2025 naing di Patupa do pembekalan pelayan penuh waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di Avencel Hotel dan Rumah Perubahan. Obartusi Borhat Masian Gereja Pendeta Robert S. Padiangan MTH di tanggal 22 sahat 27 April 2025. Jala Padita Suryani Ida Sihite STH di tanggal 27 sahat 24 April 2025. Na pasiahon ruas namar sahid. Tabuamma di bagasan tangyang ta akar ruas namar sahid. Hatani debata pasaha madalam mutu jahu bajalah haposi ibana asa ibana paturehon dienet sian pesalmen bidu 37 ayat 5 na pasapuluhon na marulang tahun parhalado dot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta na marulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata di tangan nasia muddo kajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dot hamuliaon dienet sian poda bidutolu ayat 10 pasap puluh sadahon nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado dot ruas pasaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni huriatta nama ulang tahun parsaripeon di bagasan saminggon didok hatani debata alai di jolo ni saluhutna marsi haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa dienet sian sada Petrus bidu 4 ayat 8 parhepengon terlampir akapelean hamoleateo nasing na sojinaha dititingon taidama diharotas acara na adong dihitabe songoni matiting ni huriatta di bagasan nasi minggon tuhat tama mamasu-masu. Shalom. Oras madihita salutna. Napinar sangapan amang pendeta Robert Pandiangan. Napinar sangapan inang pendeta Suryani Borusihite. Napinar sangapan amang inang parhalado dohot sude ruas HKBP Mampang. Dison au jongjong mewakili ina HKBP Mampang Prapatan. Alanii parjolo mandok moleate ma tutuhan pardenggan basai. Disiala pangaromotion dihita saluhutna ruas HKBP Mampang Prapatan. Suang songoni hudok moleate tutu aka dongan panitia dohot sude na terlibat di acaraon. Sehingga acara ini dapat berjalan dengan baik. Dari awal terbentuknya kepanitiaan hingga sampai puncak hari ini. Itu semua karena kerja keras seluruh panitia dan semua yang terlibat di acara ini. Baik, Amang, Inang, kami akan menyampaikan kegiatan SPH selama kurang lebih 1 tahun ini. Kami SPH ada kegiatan rutin dan non-rutin. Yang kegiatan rutin adalah PHD Inahana di hari Selasa 2 minggu sekali. PHD Ina Kamis setiap hari Kamis. PHD Ina Deborah setiap hari Minggu 2 minggu sekali. Dan latihan kor untuk dipersembahkan di hari Minggu disesuaikan dengan jadwal. Dan kegiatan non-rutin, yang pertama adalah seluruh pengurus BPH SPH untuk raker untuk menyusun program 1 tahun ke depan. Kita BPA SPH sebisa mungkin mengikuti kegiatan distrik. Yang pertama kita lakukan adalah mengikuti pembekalan di Sukabumi.
dan rapat-rapat antara lain seminar KDRT dan juga sudah kami sosialisasikan di SPH dan seminar UMKM. Di bulan September 2024 kita melaksanakan kebaktian Padang. Masih di bulan yang sama kita juga kunjungan ke Gereja Kuala Lumpur untuk meneruskan program sebelumnya. SPH Mampang Perapatan juga mengikuti paduan suara se-DKI Pasparawi, dan tepatnya di tanggal 6 kemarin SPH Mampang Perapatan juga berkunjung ke HKBP Pulau Gebang. Di sana kita mempersembahkan lagu pujian. Baik, Amang, Inang, inilah sedikit laporan kegiatan dari kami SPH Mampang Perapatan, dan kami juga selalu mengajak dan memohon untuk Inang, Eda yang belum melayani di gereja kami, di gereja HKBP Mampang, mari kita sama-sama bersatu melayani di HKBP Mampang. Songonima laporan kerja Noeng Huhulahami Molo Adong Nahurang Lobi Mangido Maaf Mahami Mulai atema dihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Nahu parsanga pihami, Amang Padita Resort, Padita Robert Pandiangan MTH, Nahu parsanga pihami, Inang Padita Suryani Ida Sihite, Gabe panuturi tu yanakon na di basa-basahon Tuhan debata tu hita, Gabe pangarahut hasadaon
di tonga-tonga di keluarga, di tonga-tonga di huria, manang di dia pehita marsaor. Hobar tu tema parheon ina sadarion, nadienet sian Yohanes 20, damai sejahtera Kristus di tengah keluarga. Damai Kristus bian di tonga-tonga keluarga. Selamat parheon ina ma tu sude hita ina, selamat pasca ma tu hita. Saya di pasu-pasu tuhata ma hita saluhna. Horas.
dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat lau masih Maria Magdalena sogot tinggal holomido petanuman jadi di idama nong dihindan batwisian tanuman jadi dumbot ari di ari parjolo dung salpu ari sabat Roma Yesus dong jok tutonga-tonga nasida jadi di dokma damema diham.
Papungu pelean sada A, sada B, marende mahita. Sadarion doa syafaat mah. Tapasada marohata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nami na marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dohot mole ate di pasahat roha nami tu jolom. Di siala asi dohot tolong ni roham nama dongani hami diganup ari-ari ningolu nami. Sahat tua bason boy hami taripar di bagas joromon nalaho mamuji-muji guarmu nabadiai roh hami san bagas nami be di bagasan hahipason. Ale Tuhan debata nami sadarion huriam nama mestahon ari hahehomi tarlumobi ma diluat portibion hala Kristen namar haporsiao tuho sude makalason hahehomi naung monang hosian hamateani humok kopami pardosa jolma di portibion alani marsorak-sorak kami mangedehon haleluya nung ngatalu hamatean jala di bagason pialiamang takas do di botoho hami saluhut paropuan HKBP Mampang Perapatan mamestahon haheheon mi laos di patuduh hami do ede puji-pujian patadahol las ni rohanami naung heheho tu Banua Gijang alani aliamang saya pahehe marohanami saluhutna ina HKBP Mampang Perapatanon aswanggiat hehe hami boy hami totong nalang manangihon hata menabadiai jala gabe ina situruon hami di tonga-tonga ni huriamon tarlumobi ma di tonga-tonga ni keluarga nami ale Tuhan pahehe padungo mahami asonggiat hiras hipas rohanami nalaho manangihon hatam nabadiai iman ni penatol hasni amanami doho ina nami padita marhite-hite di punguan ina Kamis ina Debora dohot ina Hana alani semakirim dohami ale Tuhan di hatam nabadiai bukai maroha doho pikiran nami di saluhutna aswang giat boy gir-gir hami manangi-nangi jala tangi hami mabege hatam nabadiai boy ma dipamasuk torohan nami aswang giat boy hami mangulahon di hari-hari ningulu nami Tuhan takas do di botoho disadarion aliamang godang dohami neng mangido hasangapon mi nang di jamaatmu sude HKBP Mampang tarlumobi ma dia kaya nakon nami iman nami lehon mutuhami aliamang hupasahat matuho ho mana totong na mga leo hahipason padaw maakapanahit siya nak kaya nakon nami tarlumobi ma yanakon nami na sodapot karejo patudu ma aliamang aswadong dalani na sida na laho pasangap guarmu na badiay suang-song ni dope aliamang anak kon nami na sodapotan jodoh manang rokap patudu matu na sida aliamang aswadong dongani na sida na laho madalaton ngolu ni sigano pari Tuhan mangido dope hami tuho kudang dope akka kegiatan-kegiatan ni huriamon alani dongani parbisuhi manasida mulia sian seksi sekolah minggu satu lansia ho manatotong nama dongani napasadahon rohani nasida asonggiat sada rohani nasida nalahu madaratoni boy mardala sude akaha program ni huriam tarlumobi ma huriam Mampang Perapatan Tuhan tokinai begion nami mahatam nabadiai iman napinatol hasni naposom amanami padita Robert Pandiangan alani aliamang bukai maroha doho pikiran nami aswanggia boy di jalo hami dengan jala boy di ulahok kami tuganup dengan nami jolma tarlumobi ma tuadopanmu Tuhan
nang di keluarga nami, amang pendeta, saluhut na keluarga liamang pasahaton nami do petuho, asa homa totong na maringanan di bagas keluarga ni Nasida, homa totong na mangiring-iring, padao parmaraan siya Nasida, homa na totong mangaliahon hasehatan di daging doho tod di Nasida damang. Suang-suang ni do penang di keluarga ina nami pendeta Suryani, pasahaton nami do petuho, asa homa na totong na mangalihon hayipason di Nasida. Suang-suang ni do pe yaka anak kon ni Nasida na pinelehonmu, bain maon gabe anak si Muliajar di Nasida. Padao ma akapanahit siyan daging di Nasida, asong gia totong marlas ngerohon Nasida, nalaho pasangap mamuji guar muda badiay. Tuhan takas do di botoho, dia ka pelayanan di sadarion, ima paropuan na patuduhon lasni rohani Nasida. Maulenga timadiho aliamang, alamardala doho do enggan, hodo na patulusan rohani Nasida, marsada rohani hami akaina nalaho patupahoni. Suang-suang do lo pemang, pemberkatan nikah ni yanakon ni Huriam, ima keluarga ni amanami amang sihotang, doho keluarga ni amanami amang manuru. Sehoma totong na maringanan di tonga-tonga di keluargai, homan totong na mangalehon, akadala doho sakap, senggiat mardala doho denggan. Suang-suang pe nalaho di kebaktian marsogot di hari pasca paduahon, homan totong mardangani, jalan majujui akaruas muna, ima HKBP Mampang Perapatan, asong gia rap hami Tuhan nalaho marlas ni roha di bagasan Joromon. Suang-suang ni dope alemang di partangyangan uik, asong giat boyom mardala doho dengan pasu-pasu masaluhut na diaka jemaat HKBP Mampang Perapatan. Suang-suang ni dope lemang pembekalan nanaing sipatupaon ni Huriam, ima distrik Walu DKI Jakarta, nalaho di Patupa di tanggal 22 sahatu tanggal 25 Aprilon, saya bay may maringanan maho di bagas di tonga-tonga ni pungani, doho di tonga-tonga ni ulaw ni, asong giat mardala doho denggan. Suang-suang ni dope amang naneng borha anon tu pelayanani, ima amanami pendeta Robert Pandiangan, doho inanami pendeta Suryani, dongani maasida mang, aso di bagan hahipason Nasida, boy Nasida tolhas tuinganani, asong giat boy Nasida rap di san mang madohoti akaulaw ni. Songani dope alamang di warga jemaat na lagi marsahit dope pahiras mapamatang ni Nasida, asong giat sehat Nasida, nalahorap pami di son mamuji-muji guarmu nabadia, ima di amanami natades manik, pesta Robert Siahaan, Sihol Abarita, den Rimanik, pahipas madaging ni Nasida, asong gia hipas Nasida, nadohot marlas ni roha hami, mamuji-muji guarmu nabadiay. Suang-suang ni dope aliamang, akka jemaat ni Huriam Mampang Perapatan na marulang tahun di bagasan Saminggon, lehon masasehaton, lehon magajang ni umur ni Nasida, asa sehat jala gajang umur ni Nasida marlas ni roha di bagasan, hapor Xiaomi jala di bagasan nasehaton di keluarga ni Nasida. Suang-suang ni dope aliamang di ulang tahun pernikahan, bain manasida aliamang gabe rumah tangga na berbahagia, sanggiat ma rumah tangga na langgeng Nasida di hari hatuaw ni Nasida. Alania mang godang dape saluhut na nagsipangidon nami tuho, na pos dorohan nami na ikoko pasaut toni. Tuhan jol mapardosa dohami marado poko, alani sesahon masaluhut na dosa nami, asa talup hami dapat asi-asi nasiak koi Tuhan, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus, martangnya kami tuho. Amin. Papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende nomor siap dulu.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah madita sudi akamanginang. Di bagasal las ni roha taparadima sian hatani Tuhatta, na tersurat di Yohanes 20, mamukasian ayat sada sahat ro di ayat 10. Di bagasan odolan ikon hehe ibana sian namate hujahama dihita. Dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat, laoma si Maria Magdalena sugut dina hulumidope tutanomani. Jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani. Gawe marlujung maibana manopot si Simon Petrus do sisean nasadanari kaholongan ni rohani Yesus pabuahon tunasida nunga dibuat nama buah Tuhani siat tanomanna dang binoto manang tudia di taruhon. Jadi borhat masih Petrus dohok sisian nasadanari, jadi sahat manasida tutanomani. Narak merlujung do naduai, gabe masih hajuluan do sisian nasada, nahumatop sia si Petrus. Gaya perjulu may bana sahat tutanomani. Jadi di pauduk madirina, di idama pihak akka pangalilit alay dang bongot ibana. Roma nang si Petrus siap pudina dibongoti matanomani. Jadi di idama pihak akka pangaliliti. Anggo sekka panaputi ni uluna dang rap doh akka pangaliliti. Pulik do dibalun tu ingananna. Disipe asa bongot nang sisean nasada nang perjulusaha tu tanomani di panok noti gawe porseama ibana ai dang dope dia tusinasida khatani surati nama dok ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisean naduai olat ni ima sahatna. Huria na hinakulongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan tikyon di las ni rohata, tentu laudo rohata mamereng akka nama saon, perjupangan manang narap ni akka bawa dohot paropuan lako manaksihon hakeheon ni Tuhata Yesus Kristus. Sada nasay mauldope di jalo akat torop zolma dang mungkin hehe Tuhan Yesus. Dang mungkin bahkan didok mate Tuhani aisyah dia mate Tuhan ninna rupani. Di bonani bulanon di jauh sada huriado ausad diri laho patorakon isedo namate di hausilang jolmado manang Tuhani ninna rupani. Pikiran na manirang taringot tuhajol maon dohot hatuhanon ni Yesus Kristus ido mabay tubu pikiran na songoni. Dang dope di botonasida takas haiseon kesiapaan daripada Tuhan Yesus. Dipisah-pisah gabe songonima pikiran nasida. Alay mauliate ma akka amang inang tetuhita dak songonima mereng ala takas do tatadda ise do tutu Tuhata Yesus Kristus. Jalan waeng bui maberengot tabuhados sada proses di bagasad diri ni jolma taringot tu
haiseon ni Kristusi, haiseon ni tuhatai ke siapaannya. Perculo taida naking rodo akka perempuan didok madapoton kuburan ni Tuhan Yesus. Molo diturpuk nata jahanaking didok holan si Maria Magdalena do. Alai molo tapai hutihut akamang tolu evangelium na asing lope sasitongna pinomat adong do halahi 5 halak ya sulubi. Boido guarat tadiba ibana sadirima si Maria Magdalena. Dungi muse si Maria ibu Yakobus. Dungi si Salome baru Yohana. Baru idok dope muse akka perempuan na asing. Berarti lebih dari 5 orang. Memang di hatabata tahun upatakas panuraton na songonon gabi merlujung maibana manopot si Simon Petrus si Maria Magdalena maksudna dohot sisian nasadanari hakolongan ni rohani Yesus pabuahot tunasida tapamanat akamanginang nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomanna dang binoto manang tu dia ditaruhon. Sepertinya Maria hanya dia sendiri ya sian hata dang binoto. Alai molo di hata Indonesia dan tentu di terjemahan na asing pe Tuhan telah diambil orang dari kuburannya dan kami tidak tahu di mana ia diletakkan. Jadi sasitongna terjemahan naik kami ya berarti lobisian sada halak. Nanaing paubukokku akka amang inang 27 tahun ternyata dang bekerja sendirian HP Maria Magdalena. Tetapi dia merencanakan bersama dengan teman-temannya sedemikian rupa bahwa nanti di subuh itu kita akan pergi ke kuburan Yesus. Tabunai hasadaun ni rohana sidai. Ya, disugut ni manuguti. Somalna terperbiar dunian akka perempuan teh laho madalani na hulum. Idang kita he ido ninna. Ya, melewati tempat yang gelap sedemikian rupa. Apalagi musai lau tu dia do si topoton na tahe. Tu kuburan. Ya. Ya nuaing molo adong marupani merjabu zonok kon ni kuburan ngadi ko taon. Dang zono kani inna ala adong isi kuburan inna rupani. Jadi tabering somalna adong do biar mamulus na kulum apalagi ma namar guartu kuburan. Alai nasida namar dalani gabe barani jala inilah inang yang perlu kita ambil. Ternyata dengan kebersamaan dakkolan au dakkolan sahalak ya mereka menjadi ada keberanian, ada kemampuan untuk mengalahkan akka sihabiaran na adong di tonga-tonga ningulu. Jala omma pos ni roha marhiti parheheono sada ati akainang. Adong dora akka ina noai donga muna ina na mebiar mamereng nguluon. Na mebiar alani gudang ni pergumulan na. Unang pasobuha muda ngalas roha muna nakingan marhua do guardiot tahe. Nadong be satabi di sebulan siamun dote. Sebulan siamun ya ngalas rohamuna alai di bagasar rohakku naking amang tabuna yakin atau meridi ya jala spontar rupani martobak doka amatta akka inatta dison alani las ni rohana alai nang doni honokku unak kulak kau marlas rohada juhamu akka inana asing dope na di bagasan biar pergumulan nagudak tantangan. Ini yang akan menjadi tanggung jawab Maria Magdalena. Alani do si Maria Magdalena daktor dawi bana lao alai tor dapat toni bana do ise.
sisean ni Tuhan Yesus akan ang tinadana. Itu dia ka amat taon ina si Maria Magdalena. Kula kami di pasobu di son. Nga biasa rap do Tuhan ni. Alay na sila daktarida di son. Hapedang di simuse ise. Tuhan Yesus be na di kuburan ni. Pitor didapat ton na sida sedemikian rupa. Jala songonima na dinggan akka amang inang ya akana masih tadaan akana satu komunitas ikut betul-betul boy pangalu-aluan ikut boy dengan berpikir ikut boy dengan menyelesaikan sesuatu jala taida ma lam tabahi cado rohana sida beri kamu marsiadu ise tahedison ya Simon Petrus dohot ise manaidok nai sahalak nari sisean kakulongan ni rohani Tuhan Yesus. Ise may si Johannes panura ni evangelumi. Memang daksay oleh bana madok guarna audo sisian kakulongan ni rohani Tuhan Yesus. Alay sa di itabuni honi bana do guarna kakulongan ni Tuhan Yesus. Ya, sa sitong na sudido hita sisian ni Tuhan Yesus di haulong ibana kan? Ido nama nabudi hong guarna de ibana di sibben do ibana haholongan ni Yesus. Si Petrus peri haholongi do. Ya. Tengok do kan sampai 3 hari rupani disebut Tuhan Yesus meyakinkan soal kehaholongan ni Tuhanin do haholongan ni si Petrus tu Tuhani. Ya. Dung penyangkalan nai rupani. Nah, taida di son mersiadu ma si Petrus doho si Johannes tu dia. Tu dia nang. Tu kuburan do. Masongon na mebir madok ko na te. Iya, memang sawitulah na sidarang marsiado tu kuburan ni. Marsiado tu dia do. Tu berita na pinabuan ni si Maria Magdalena. Nakibaritai poin na tahe. Mago. Bakke ni Tuhan Yesus. Jadi poinnya di situ na dihalaputi ni si Petrus doho si Johannes baritai do. Ai tikos do nani do nonna si tong do on ya bogado tutu ya marsiadu nasida. Amang inang menarik dotok persiadu non. Ise di jolo naking. Ise do perjolo sahat. Si Petrus teman si Johannes. Bohaya. Ya. Kujaha jong sejo molosongoni. Bagi hamu ayat 4. Narak merlujung dona duai. Gabe merhajuluat do sisian nasada. Nahumatop sian si Petrus. Atong ise do di jolo. Johannes. Iya. Alay berek kita mamuse. Gawe parjulu may bana saha tu tanomani. Ya, ini satu poin na perlu berengotta. Jadi di pauduk madirina, di ida ma peak akka pangalilit. Masuk do si Johannes tu bagasa kuburani, dang masuk. Hola siap pitunay do ibereng. Daido, alay dang bongot ibana ay nerokan. Roma nang si Petrus siap pudina di bongoti ma tanomani. Si Petrus ro siap pudi alay saha tu tanomani. Tu bagas. Jadi di ida ma pihak akka pangaliliti. Pangaliliti ima kain kafani. Ya. Alay dakkolani di bereng ibana. Anggo sekka panaputi niuluna. Ya. Dang rap doho akka pangaliliti. Puri do dibalun tu ingananna ya dilipat sedemikian rupa tu ingananna. Inang amang sian nabi nereng ni nasidana dua natu makas mamerengon maparrohahonon isi masian nasida Petrus. Jadi berek kita urok nakik poin nakik perjolo do saha si Johannes alai anggo nasaha tu bagasan mamereng ise do Petrus.
Adong nahatop ima si Yohanes, adong nalabat. Nahatopi memang hatop do ibana sahat alay dang pitor sudi di bereng ibana. Alay na lumaba naking, dia punya satu tekad, harus saya lihat semua. Dan ini adalah gambaran dari kehidupan kita juga, amang dan inang. Madong dohita masih julu-juluanan, dak sudi rap rupani, ya ditongani huria pe parahonotan, dak saya sudi terboi rap, adong dona songona lebat ibana. Tapi punya satu tekad yang pasti, punya satu keyakinan, punya satu poin yang harus dia lihat. Jala ido na binereng ni si Petrus iko kupatakas bohado tutu. Jala bere kita efekna aha ai dupe di bereng na sida ya khobartu na hinatahon ni Tuhanihian. Disi pe asabong nang sisian na sadanari mangihu madoho si Yohanes na kiningani di panokno tima odo tutukain kafanay odo sekai gabi porsea maiban. Berarti na perjulo porsea nakidi haheheon ni Tuhan Yesus isedo. Siapa yang duluan percaya tadi inang? Dari dua orang yang berlomba tadi atau yang berlari, dan berlomba dalam arti semua perlombaan, berlari nanti. Siapa yang duluan percaya akan peristiwa kebangkitan? Petrus. Ya. Na perjolo rotu kuburan ise, sia sude. Akaparopuan. Perjolo rotu kuburan. Dan kita alaina perjulo porsea di haheheoni ise Petrus si Yohanes sadihari ma porsea berek kita ya di panokno tima aidang do pediat tu sinasida khatani suratina mando ikon hehe bana sian namate duk petakas di panokno ti porsea manang si molo si Maria sadihari porsea. Di ayat 10 sada pabuat tangis do si Maria musedung ditinggalhon akka si sianon alai di si marro Tuhan Yesus mamakuling ibana Maria rabuni pitorni na ibana ma jadi dung di jauh pe goar ni si Maria ipe asa porsea. Nah nuaing amang inang naking odolan ni jamitao madokon ikon hehe ibana sian namate akka ima patuduhon na hehe do Tuhan Yesus sian namate parjolo rumardo kuburani udiani dang adong bedisi ngabuka jalarang adong bedisi Tuhan Yesus paduahon disido dengan kain kafan disido dengan seka berarti dang napak kuduson molo si Maria nakim madokon itakohala do kan molo natinakko manang namanakko dibuat disi dang mungkin songoni tenang na laho mameakko baju napinakke manang kain napinakke ni Tuhani biasanya molo panakko tersongon na humalabu do kan dah api dibereng teratur lu sude, tenang lu sude, dan adong nasim raut. Ya, itu fakta yang menyatakan bahwa bukan dicuri oleh orang. Alai na patuluhon totu adong doka peristiwa muse di sekitar nate. Naso di Papua bedison, Papua adorang sosah do pihak kaparupuani nga adong ahatahe gempa dak kuoto manang na magnitudo sadia hati hai gempai alai hira ido na mangguling batui jala mabirna akka prajurit na asing. Amang inang inilah membuktikan bahwa Yesus yang mati di kayu salib tapi dia kemudian bangkit pada hari yang ketiga terhitung mulai hari Sabat. Terhitung mulai hari Jumat, baru hari Sabat, baru muse hari pertama sesudah Sabat.
Napa dua kon nanaing si parroha honot ta akka amang inang. Etok kita jodenggan. Nuaing hari Minggu. Natuari hari ahad he hari Sabtu. Takas dengotot tas Sabtu, ya kata Sabtu itu masih berakar kepada Sabat. Ya, Sabtu itu Sabat. Lalu hari parjulu duk sabati, ima hari Minggu, hari parjulu. Nah, hari Mingguon marharuan sian kata Domingos. Do itu adalah Tuhan, Mingos itu adalah hari. Jadi hari Tuhan. Jadi hari Tuhan ma taguari dung hahihion itu hatta arina parjului. Alai molo mangihuton namasa di halak Jehudi ahado namasa manang ahado na di halason ni halak Jehudi di ari parjolo dung ari Sabat. Ingototta na perlu marpesta belgado marpesta Paskah guarra halak Jehudi hati hai. Molo alai marpesta ikut pituari. Jadi dimulai mai sian hari Sabtu. Ale hari Jumati hari Pakkobasium mai tu hari Sabat tu pesta Paskah. Isi ma diseat aka durbia nanaing si pilihonoton. Pemersiapan tu pesta Paskah. Masuk ma Sabtu is Paskah. Alai dung hari Sinen menang taruk ma Domingo nuengon. Ima hari parjulu di si somalna pilihonon nasida ma namargoar patumonaan ni nanyula. Ya, buah sulung dari semua yang mereka kerjakan. Ima si pasahaton nasida si pilihonon. Jadi molo aleoda di tempat na terpisah matutu ala nakikan nama saon di sekitar ni Golgata kan itu kan? Itu sudi alai naniulahon ni halak Jehudi di bagas coro. Iya, memang dak pajupang berengon. Alai asatai da job di hari Sabat hari na hohomisa sitongna di sima tu hatta Yesus. Ya, na di bagasan kuburan baru di hari Sinen di sima dipilihun akka buah sulung nanuaing widora jahot tajo boha padok ni Apostel Paulus taringo tuson di sada Korin 15 ayat 20 hujaha madihita dalam bahasa Indonesia. Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati sebagai yang sulung dari orang-orang yang telah meninggal. Dia sengaja memakai kata sulung, songot napina sahat ni halak Jehudi na somal buah sulung sian akka nani ulana sida disi. Asa stakasdo bahwa Yesus itu yang telah mati dan dialah yang telah bangkit dan kebangkitan yang pertama atau kebangkitan yang sulung dari semua kebangkitan. Kemudian di patorang Paulus mamuse mangihu ma nang hita saluku. Alanina argado inang nang molomar pesta hita di Paskah songonon, hata Paskah ia dilewatkan ido hata Paskah. Bucirna taingok do ketika orang-orang Israel naneng keluar siam Mesir ya adong tona madop asa sudina sida mabaen mudar ditadani tohang ni jabunawi molo adongi akan Paskah akan dilewatkan tidak akan dihukum naso adok tadai akan terjadi petaka di rumah itu ya anak sulung mereka akan mati tapi kalau ada tanda Paskah lewat dang mate jala imanai baru muse akka amang inang tapahami marhite Paskahi bahwa orang yang seharusnya mati yaitu orang-orang yang berdosa tetapi sekarang dipaskahkan, dilewatkan, dimenangkan dan itulah orang-orang yang percaya kepada
Yesus jala imahita aka amang inang. Jadi ngatakas tapahami lapatan ni Paskah dia sian nama saun dohok hadumuanna tu perayaan-perayaan na pinatupani hala Israel manang Yahudi na julu. Noheng fokus mahita menarik do diaw na pinatupani akka inat tadi son namar perdumuan tu ya odolan ni perheheon. Budu petahe di tiup hamu akka inang di halaman na parjulu duya te halaman parjulu. Dapat tamu do? Yang dapat do be? Ya. Rakmah hita majah dameni Kristus 2 ya. Yang dapat do be horwa. Iko sudiro tonga galai ke paru puat de kon dohonon na don ala oddo gabe oddolan ni parheheonon rakmahita ya dame ni Kristus mian di tonga ni keluarga di hata Indonesia bisa baca inang di spanduk asamarguna atau sipadu kotak kas dua te dalam bahasa Indonesia kita baca yang paling atas ya tema 2 ya damai sejahtera Kristus. Di mana katanya damai sejahtera Kristus inang? Di tongani keluarga. Ise mabuan? Parupuan. Parupuan mabuan damai sejahtera Kristus. Itu dia tongani keluarga idote. Atong bagi hamu majolo padohan ni sada suami. Kalau saya pulang kantor dan lihat istri saya senyum, saya tahu rumah aman. Tapi kalau dia diem dan cuci piring dengan tenaga ekstra, saya langsung doa minta damai sejahtera. Kalau dia senyum, berarti aman katanya. Tapi kalau dia diam dan kerja ekstra, manuci piring manang namang gosok manang namar kudu pitahe. Gua terus on namar situ tu songoni. Ngai buka pitu, alai pura dagi boto. Wah, itu rorak yang mate buari tahe. Saya berdoa ya minta damai. Iya. Alai halahad dah dak kita nade. Bai dia mah hitau nak kena na dame-dame do sudi kan akka buruni raja do ate dangi tahe buruni raja do. Jadi moladok penon on na kwenet sian sada cerita ni ya siap bariba na asing do orupani. Nah alainan yang dohonon na dison kadang suasana rumah itu tergantung pada emosi ibu. Ya, suasana rumah tergantung kepada emosi si ibu. Tetapi yang pasti ya perempuan Kristen dipanggil untuk jadi seperti Maria. Tetap setia, tetap hadir di tengah kegelapan naking, setia tu Tuhani, setia Tuha persiauna, diajak akadonganna asa mamereng. Ya, jalerak kolam mamereng. Aito tu taingok do ahanong di parade ni si Maria tahe laumad dapoton Yesus di kuburan. Wangian rempah-rempah. Ya, adong meddoa surah di zamano ni rai mungkin minyak na angurido benon na di tupperware. Ya, di tupperware nei tur benon na minyak na arung asa terbui pasahaton na ninna rupani. Tapi yang pasti itu dia lakukan. Dan kita ingat Maria, dia tetap menjadi pembawa kabar baik, bukan kabar gosip. Kalaupun dia mengatakan dibuat nama buat Tuhani karena mereka memang tidak lihat dan tidak tahu. Aledang gosip nanaing dongonon. Nuheng molo taberengi akka inang berarti mabuan khadameon tu sada inganan itu sangat penting.
kedekatan kita kepada Tuhan. Molo sojonok do hita tu Tuhani, molo dak setia hita tu Tuhani, daudo kadamioni siap kita. Apalagi molo laho mabuan kadameo kita tu halak na asing. Alaina pasti molo nunga di bagasan kadamioni. Ya, ujah haju sadanari tong du beriton akka amang inang. Ada seorang ibu yang anaknya remaja mulai melawan. Adong don dia rupiah mo kenang. Adong ate mulai remaja. Suami kerja jauh, ekonomi susah. Tapi setiap pagi si ibu berdoa di dapur sambil masak. Bukan ne martangi yang mangalopa. Buido? Buidin na berarti adong do na mangulakon. Mangalopa huhut. Idot to mula martangi yang disiat tong unang lopit tangan dohot tutup mata tong manggoreng dang ya te. Mula songonyan do gay bohadwe. Alay martangi yang mangalopa. Ali Tuhan hulopaon pasu-pasu maasa gabe sehat akanakku mangatonon sehat suami mangatoni duda ate jadi unang tapi kerupani molirok martangi yang itor lopi tangame wah berita na zinahan yang mangpadiangani mangaloppa martangi yang inna ini ilopi ibana tangan na tutuk musi si malolong na ujung na gabe mosok tapi tak ingat inang setiap pagi tadi dia berdoa. Lalu anak-anaknya bilang apa kemudian? Kami enggak pernah dengar mama marah besar. Marah kecil pernah, marah besar enggak pernah. Tapi kami lihat mama kuat. Karena Yesus. Bahasa dok nasida karena Yesus kuat. Alai boto martangiang. Jadi mampu do ibana nakingang songon na mangalo anak konai tapa herbang muse mungkin ngadok songon na berbeda pada dapot do amat tai ya mungkin do pedo tetangga ya alai bui do ibana tenang jala dibereng anak nai martangi yang do inong namion ido raw benne di dihonate di dua sai luja do piau isi do makarang iddin waeng di dua bapakku. Nasorong do pihurway bereng anak nai bapa na martangi yang ate. Alay serong masyak kita hadua ni. Ya, alana na makarang idde pe kadang sali karang ikan. Ya. Adong dongan nuaik na zonok tu kami sangat produktif makarang lagu. Ya, dapat ditani gereja yang lain do alay zonok tu kami rupanya. Ikereta api bubu do makarang lagu ibana ya baru ditiki songon na sosak bui makarang lagu yuro ene karak-karak ko songon iraniku bukan tapi ketika saya di situasi tertentu ada gerakan kepada saya dalam diri saya ini harus saya ungkapkan jadi sianido ro ya ede na muncul gabe isuraton ibana. Nah, tahirim saya adong mamuse akka natakas maparohahon nang akka amata na martangiang. Ada hitapi ate baringgas matong akamang martangiang ila buktakan nga akay natasi partangiang kan bahitape tatangyak kumma dapola salah songon na responsoria doa ala somal de itangyak kon inatay amatta tangyang na buhata he ali Tuhan marhitisi panganon nasa sehat amatta jabunami laho mangalului ngulu-ngulu imarupane amatta ibetong ali Tuhan ya pasu-pasu maleo bisu tu inang perdijabuku asa ya merbisuk laho mamake hagwar rainang sinamoton manang hepengon imarupani sinamot hepeng no lapatan na sotung lauro hat tutungani sinamot tortuhor ni buru may sinamot alay hepeng ne nah nuaing akka inang tabereng mado denggan yalang ngasongon na kubereng
jamon ngasongon dalam zonok rupani ala tergajangat carata nakiningani na perjulus si ingotota tikos nunga hehe tuhatai jala inang amang nakid di pamukai niat cara tahun odo na sangat tradisional sapaan tentang kebangkitan atau paskah nunga hehe Kristus dia lusima tutudo nunga hehe Kristus itu sapaan yang pertama ya pengakuan bahwa Yesus telah bangkit dari kematian. Ikon merbisuk mahita, dakola dihitai ala gudang dope halak na asing, naso mangokui, naso majalo, naukehe Kristus. Tapi pos roha ngabui tapatorang tu nasida, asa nasida pe bui persea, songon naking proses na, buadong do na lebat, ya, songon si Johannes lebat do parjulo sahat, alai upudi do ibana, ya, persea di nama saya. Nah tersongoni tapani napa dua kon mauliate ma di parhihion ni akka parupuan unang puas sendiri hamuatenang gajang edemune naking sapena amang tabunan bui nati buya ti narupani kan iya tiki haleluya rupani iya dungimu se marbahasa Afrika do hamote masiti iya tori dulu hamudo bahasa asli ni ideteng ya idde haleluya puji Tuhan ya teh. Iya, ale unang puas sendiri. Ikut tolhas do tu akadongata, ikut tolhas do tu keluarga, ikut tolhas do nang tu akka tetangga. Damai Kristus ikut sahat tu nasida. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho ali di bata amanami di paingot hodo hami taringot tu kakeheon anak Yesus Kristus. Nama naluhon hamatean mabuak kamonangan nang di kami pe ali Tuhan pargugui mahami di tongani ngulu nami marsi hohot makka porsiai hahihioni jalabui hami tong patorakon patol hasson tu akan nahumaliak kami alai lumubi mali Tuhan songo jauh ni akka inanami marhiti-hiti topik odolan ni parhihion nasida asa miyamma damini Kristus di tongani rumah tangga ali Tuhan perguguyak kainanami songonido akka manami pemajakon makalason akka lasni rohai nang akayanakon nasida mabuat dame nang tu tetangga na humaliang nasida mauliate madiho Tuhan pasu-pasu mahami saluhuna di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapaihut mamuse di acara takamang inang marede mahita laos tapasahat ma peliata na paduahon. Hatua odo.
mauliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut sileho-leho na dinggang. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nileho mitu kami. Pilihan nami tuho. Sa jalo megabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileho-leho mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami para siroha, mauliate marohanami, jala pujion nami ho, ala naung ditubuh ko kami padua halihon sian gudang ni asini roham, tupak kirimon na mangulu, marhiti-hiti kakehion ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabi si padua jala si pangulu anak mi di kami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihut tonon nami. Namarlas ni roha do kami nuaeng marningot hakehion nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamateat doho sorokna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manugihok kami sian hamatean tu hakehios sugut. Alani ubay hupangido kami, say asi maroham. Patugu maha porsyaon nami, maniuk berita naulii, asa unang ganggu rohanami, di nahubulus sami hamateani. Saya sungguli marohanami do rohani dongan nami, asarap hehe kami sian parohau naburuki, asa tarulahok kami parangin baru. Saya pasu-pasu mahuriam doho perbarita nauli, nama maritahon hakeheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan napidem roha, jala hehe sian dosa nabi. Saya papos marohanami makaporsiai, nong merdami jala merdumu kami tuho, ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Saya pasabam jala pamalum marohanami, topa marohana iyas doho toddi na marsihoho di bagasak kami, asa terhajong jokok kami nong pitor kami, ala ni hati goron na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakkirimon na mangulu di kami, asa tarapul rohanami marningo akkadongan nami naung jumulo ni alapmi. Jala asa tarapul rohanami manausi taonon di hasianganon. Saya apuli akan namatean, na dangol, na pugus, na somarama somarina, akan nama balu, do akka nama lungun tuban wagijang, marhiti-hiti kakeheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia ma kuarno. Say roma harajaonmu. Say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leon matu kami sedarion hanggulua siapari. Sesa ma dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong.
nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasar dame jalohamu ma pasu-pasu di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho isodakut Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Selamat Paskah Marita Sudi, olak ninda bui masih jalangan ma inang, baru pe masih jalangan kita di julu. Iya, mohon maaf akainang adong do PHP si hasagat tonota si halas sonota unang jopit terharuar hita tabereng ma las ni rohani akka inata asa adong piopot tamu se tu bagas tabi ya tapai mama satok kinari